A for apple. apple means Shape. చెప్పు. B for Ball. ball means. 8. C for Cat. cat means. Lily. D for Dog. dog means. Kutta. E for Elephant. elephant means. Hearty. E F for Fish. fish means. Machidi. Huh? Machidi. Machilina. Okay. G for Gate. grape means. Angora. H for Horse. horse means. Gola. Huh? Godu. Godana. Okay. I for Icing. ice cream means. Ivy. J for Duck. Duck. jug. Duck. K for Kite. kite means. Mama. Ah. Patang. ఏంది? Patang. పతంగా. ఓకే. K for Kite. L for Lion. lion means. Share. Share. షేరా. ఓకే. M means. M. Monkey. Monkey. M for Net. M means. Mother. Brother. బందరా. ఓకే ఓకే. N for Net. నెక్స్ట్ మీన్స్. Gosa. గోష్లా. O for Owl. owl means. తెలీదు కదా. Owl. O for orange. Orange means. Orange. Orange means. Santa. ఇక్కడ తిరిగి చెప్పు. ఆరెంజ్ మీన్స్ Santa. సంత్రానా. ఓకే ఓకే. నెక్స్ట్ P for ప్యారెట్ మీన్స్. Tota. తోత. Q for Queen. క్వీన్ మీన్స్. Danny. రాణి. R means. R for Jimbo. R for Rabbit. rabbit. Rabbit means. Tuba. rat. Rat means చువ్వా. Rabbit. Tuba. Yes. S. S for S for Sun. sun. Sun means Suraj. Suraj. Okay. T for Tire. tiger. Tiger means. Cheetah. Amma. U for Abla. umbrella means. Chata. Chatha. Okay. V for Man. van means. Wash. W for Watch. watch means. Ready. Gadi. X for Dinosaur. xylophone. Okay. Y for yak means. Dinosaur. Huh? Dinosaur. Jungle swara. Okay okay. Z for Zebra. zebra means. Zebra. Zebra. Okay. Thank you. Thank you చెప్పు. ఇటు చూడు. Thank you. Thank you.